canso, bueno, me he escuchado roncar. O sea, eso cuando estás cayendo así. Nomás aclárame una cosa, ¿con quién duermes? Con mi esposa y mi hija. ¿Está aquí? No. ¿Alguien de aquí la conoce? Te voy a decir una palabra que no es nada grosera, pero tú me dices, medio tóxica tu vieja. Bueno, es eso. ¿Para qué te sirve una yo ronco, Yo ronco. Que solo ronco. ¿Para qué te sirve una ronquera? Para alejar al... Para que se vaya a dormir en otra cama. Nada más una duda. Pero eso traigo desde antes. Bueno, hay que ver quién fue tóxico y tu esposa te lo está reviviendo. Puede ser tu madre. Puede ser también el descanso. También ya le cae la ficha. ¿Cómo dices? No, es que, bueno, de hecho lo que más me preocupa la no es tanto ni el ronquido, pero sí, es una manifestación que claro. Ni para dónde hacerse. Claro. Lo que sí es que despierte, no despiertas, es muy, muy raro que yo despierte con energía, o sea, con cansancio todavía. ¿Cómo despiertas cansado? Sí. Bueno, ¿para qué te sirve eso? Para no hacer. No entendí. Sí, si tú apareces cansado en la mañana cuando debes de estar descansado, ¿para qué te sirve estar cansado para no hacer? ¿Desde cuándo es eso? No, yo creo que es generacional porque todo. Ok. ¿Desde niño? ¿Desde que naciste? O sea, ¿tú te daba hueva agarrar el biberón? No, es un ejemplo, estoy bromeando. Pero desde que recuerdes te da... O sea, amanecías y decías, no me quiero levantar. Desde muy niño. Yo creo que sí, o sea, tendría que ser como una Navidad y como ahí sí me despertaba. Ajá. Pero Okay. Normalmente. Ok, puede ser transgeneracional eso. Me refiero a que puede ser de tu madre. Cuando ella probablemente vive, Sí. habla con ella y pregúntale si ella llegó... A ver, hay que ver la relación con tu padre. ¿Era buena? Sí. Sí. ¿Tu mamá le da por estar también dormidita y cansada? ¿Es como pasiva? La costumbre es en la tarde. Ok, pero tu mamá también es de como de energía baja, me refiero. ¿No? ¿La ves más activa? ¿O duerme mucho tu mamá? En términos generales, globales. En términos generales, pudiera considerarse, no mucho, pero o sea, lo que hace lo hace al 100 y todo, pero ella disfruta descansar, ver su novela y todo. Ok. Bueno, regularmente. Ella quiso trabajar, Ella trabajó. pero alguien la sacó de trabajar. ¿O tú eres primer hijo? ¿Y contigo dejó de trabajar por su embarazo? Tendrá que preguntar. Pregunta, porque ¿para qué te sirve eso para nacer? Y tú puedes haber nacido con el programa de no hacer. Bueno, ya me dijeron esto, ¿verdad? ¿Sí? ¿Te hace clic? Podrías preguntar con ella. Sí, mamá, ¿qué pasó respecto a no hacer? O mi papá te prohibió hacer algo cuando estabas embarazada de mí. ¿Sí? Entonces tu mamá, pues dijo, pues ahora no hago. Pero en incongruencia, porque probablemente tendría que querer hacer y la sacaron de chambear. O tu mismo embarazo, que a lo mejor fue un embarazo difícil, la tuvo que dejar de chambear por eso. Sí, o sea, que dijera, ¿sabes qué? Me puse muy mal y ya dejé de hacer. Porque vete a la simbólica. La simbólica es, amanezco cansado para no hacer. ¿Para qué te sirve estar cansado para no hacer? Si tú me dijeras desde los 20, diría, ¿qué pasó? ¿Qué te desanimó? ¿Y que dejaste querer hacer cosas? Pero no, si es desde que naciste, el programa es de tu madre. Y si no, hay que ver si tu abuela lo vivió con tu madre, y a lo mejor tú eres doble de tu madre, o cosas así. A mí me dijeron que yo era de mi abuelo paterno, padre ausente. Y mi abuelo fue una persona que se casó hasta sus 60 años porque le prometió a su mamá que se iba a casar hasta que ella dejara de vivir. Y de ahí viene todo el desmadre. No lo dudo. Pero finalmente, bueno, te digo, hay que buscar eso. El programa es no hacer. Entonces, ¿para qué no hago? ¿O por qué mi inconsciente no quiere hacer? Y empieza a preguntar, si es desde niño, es de tu mamá para atrás, Sí. Y empiezas con tu madre, es la primera. Y en el embarazo, mamá, ¿qué pasó que no hacías? O alguien te frenaba,
algo así. ¿Ah? ¿Quién sigue?